Losing a job can be a nightmare for many people. Whether you lost your job because you got fired or laid off, nobody wants to be in the situation, especially when you still have to make ends meet and to take care of your family. Now, major companies around the world are making more layoffs than ever before due to the increase of digital disruption and global economic challenges. Thailand is also facing the same problem. More and more Thais are unemployed. According to recent data from Nasdaq, over 280,000 people were unemployed during the last quarter of 2025. Meanwhile, the National Statistical Office revealed that 370,000 Thais were unemployed in January and February 2026, and that number has increased to 405,000. These statistics align with the Kasikorn Research Center, which found that 40,000 Thais are at risk of getting fired or laid off each month. This number is very likely to increase due to the current economic crisis, including the increasing use of AI in many industries. The rising concern among workers today is that some companies have started to change the way they hire. In the past, we might believe that being permanent staff equals job security. Nowadays, permanent staff are at risk of getting laid off, as some companies feel that permanent staff are costly, usually associated with work benefits and compensation. This has led to a growing trend of companies laying off full-time workers and shifting towards contract-based workers in order to reduce benefit-related burdens and maintain greater work flexibility. Thai PBS's The Active recently talked to two former employees who have been laid off. One former employee said that she was informed by her employer that the company is letting her go with immediate effect. The reason provided was that the company is going through restructuring. After being unemployed for 3 months, she said that no one has asked her to attend a job interview. พอเราเป็นคนที่โดนเลย์ออฟออกมาเนี่ยเราก็กังวลอยู่แล้วเพราะว่าเราก็รู้สถานการณ์มาตลอดว่าทุกวันนี้การหางานมันยากสำหรับคนทุกกลุ่มเด็กจบใหม่ก็ไม่มีประสบการณ์ก็บริษัทก็ไม่อยากจะรับส่วนคนที่มีประสบการณ์หน่อยก็จะมีเงินเดือนที่สูงบริษัทเองก็อยากจะลดค่าใช้จ่ายอีกปัจจัยก็คือเรื่องของ AI ที่มันจะเข้ามาทดแทนหรือแทนที่หลายๆตำแหน่งโดยเฉพาะตำแหน่งเด็กจบใหม่เนี่ยซึ่งมันอาจจะเป็นตำแหน่งที่แบบอาจจะยังไม่ได้ต้องการความเชี่ยวชาญหรือความซับซ้อนมากเงี้ยก็จะยากขึ้น Another man said his contract was terminated in December last year. He's still struggling to find a new job. He said that job opportunities are scarce, especially now he is reaching his 40s and he still has to take care of his family. มันกระทบอยู่แล้วครับมันกระทบมากเลยครับเห็นอย่างนี้แล้วก็เรามีภาระครอบครัวมีลูกมีครอบครัวที่ต้องดูแลทีเนี้ยจากเราที่เคยมีรายได้เราไม่มีรายได้เข้ามาเลยครับทีเนี้ยมันกระทบหนักว่าการที่เราจะไปสมัครงานเดี๋ยวนี้งานมันไม่มีงานที่รองรับเยอะครับงานมันก็หายากแล้วก็ด้วยอายุเราก็เกือบจะแตะ40แล้วครับการที่จะไปทำงานเขาก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่ครับเขาจะถามนู่นนี่นั่นเยอะครับ In a way, being laid off has changed their perspective about job security and being employed full-time. One aspect they realized is that anyone can still be laid off or fired from their jobs despite having great performance reviews. Not only that, finding a job that aligns with their career plans would become much more difficult. ก็การตกงานทำให้มุมมองเรื่องการทำงานของเราเปลี่ยนไปมากอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เราก็อยากจะทำงานในสายอาชีพที่เราเลือกต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็หวังว่าจะเติบโตในสายอาชีพนี้แต่สุดท้ายพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราแบบไม่ได้คาดคิดแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องมาคิดว่าหรือว่าต่อไปเราก็อาจจะหางานที่มันไม่ต้องตอบโจทย์คุณค่ากับจิตใจเราขนาดนั้นเราก็อาจจะแค่หางานที่มันแบบเราทำได้ดีแล้วก็มีรายได้ที่ดีก็พอ
While it's sad to hear stories about people struggling with their lives when they're laid off, another sad truth is that companies in Thailand and around the world going through restructuring and laying off staff will still continue. In Thailand, the unemployment rate has continued to increase over the past few years. According to findings by Kasikorn Research Center, about 531,000 people lost their jobs last year, which is a 20% increase on the year before, when 440,000 people became unemployed. Or if we put it this way, in 2025, an average of 44,000 people lost their jobs each month, which is much higher than a few years ago when the numbers were only about 35 to 37,000 people. Now, if we look at the top 5 sectors with the most layoffs according to the same study, we see that those in the manufacturing sector recorded the highest numbers, as this sector is pressured by higher production costs as well as tech disruption, where AI and new technologies are being used to replace workers. Other sectors seeing high numbers of layoffs during the past year include retail, construction, sectors that require specialized knowledge and expertise such as legal services or accounting, as well as warehousing.